Quand je suis arrivé, le poème descendait sans cesse vers l'enfer. Depuis certains soirs, je regardais la vie, avec la nuit, le vent, les rues et moi. Ici, ai-je dit, toutes les roses fument un tabac noir génital. Quand je rentre chez moi, je me suspends au porte-manteau. Tous les soirs, j'enlève un peu de moi-même, et sur moi-même, je le pose. Depuis des jours sans écrire, j'ai pris un rasoir pour découper ma peau, réduire peu à peu ma dette. Il vaudrait mieux dormir, mais au réveil, j'ai ramassé une lumière malade, des anges fanés, des poèmes aussi laids que mon âme. Par mes fissures, j'écoutais le temps. Il envoyait des mots vieux et secs, secs et vieux. Rien ne germe. Une journée vire au béton, partie doucement des chairs noires de la nuit. Une journée comme pour Beethoven, où mon regard et ton regard et ton regard se croisaient sans nous voir, jusqu'à ce que la musique noie tous les bruits, par des mots, des cailloux et quelque chose de terrifiant parfois, que la femme en ses cheveux noirs et ses serpents couvre et découvre comme son lit noir, couvre et découvre sa peau. Elle se lève et me trouve mortel désespérément. Tombe murs et jardins, et jours malades hors de mon crâne, en des soirs où je n'ai fait que passer, et me voilà derrière l'histoire de ma vie, avec l'ange rouge et le diable rouge, et l'acide amoureux qu'elle a laissé sur moi, et le vent furieux soufflant loin de mon visage, les derniers papiers, pour toujours. J'ai lavé mon vêtement dans l'eau de la schizophrénie. L'entassement des insanités de chaque jour m'étouffe. Mais toi, poésie, toi l'essentiel, toi la parfaite. Bien que je marche dans toutes les rues, que je m'appuie à tous les murs, me fourre sous chaque pierre, dans toute la boue, toute la brume, étourdiment. C'est toi que je veux avoir sur moi, comme le tombeau sa pierre tombale. Mère en hiver, délaissée des humains, asseyons-nous là un instant, bien sage, comme dans l'enfance à la fête de l'école, comme les invités dans la cour aux fiançailles de grand-mère, un dimanche de juin 1930, comme les deux étrangers à la gare de Corinthe, avant de s'aimer derrière des caisses de bière vides et le phono abandonné, sans se rendre compte, une demi-heure avant leur train, et disparaître à jamais. Mère en hiver, délaissée des humains, nous qui avons tant souhaité la sérénité, nous voilà traînant dans les avenues sans lit, les yeux rougis par l'insomnie. C'était l'amant des revenants, des voyageurs, de tous ceux partis avant l'heure qu'elle appelait, dans les ténèbres qu'ils parcourent solitaires, dans les lieux déserts qu'ils parcouraient, beaux et consumés par le temps, traînant sa tristesse, fille pâle. Elle lui parle doucement, il n'entendait pas. « Où marches-tu » murmurait-elle, et ne l'atteint pas. Il cherche la fraîcheur dans les ravines, dans l'épineux, dans une couche creusée de part en part, et dans les draps d'un paradis, elle murmurait. « Tu étais si bon, et tu n'entends rien. Ne t'afflige pas. C'était un rêve, et il passe. Ne t'effraie pas, toi qui marches la nuit dans des sommeils étrangers. » Je deviens légende qui s'égare sous un manteau de péché. Ne me reprochez pas le courage ou le rêve, si vous voyez mes sandales, ces traînées sur plancher d'insomnie. Un incendie personnel, voilà ce que je voulais. Je ne savais pas que d'abord, je devais brûler mon paradis. Ici commence le voyage, par ces pentes qui respirent, sans âme. Par ces arbres qui depuis le temps m'ont tout pardonné et n'entendent rien que le passage de l'eau dans les gorges. J'irai. J'ai reçu la grâce vaine d'entendre la parole de Dieu. Il marchait encore sur les vagues. Il pleurait tant que les eaux sont montées. Au reflux, je n'ai rien trouvé que le duvet des plumes. Ici commence l'éternité amicale où le soupir a sa rétribution, où le sang sourit dans son amertume et toute privation se tait. Et l'oiseau en cage se rappelle, un châtaignier dont les racines vont au fleuve jusqu'au lointain premier coup de fusil. Et si j'ai aimé, sans un lieu légitime où poser ma vie, mon espèce a quelque noblesse, il y a de l'or dans mon origine. J'entendrai de près à présent la lune
les fumées paresseuses des navires qui là-bas jettent l'ancre. Il a peur, l'homme aux fleurs sur la poitrine et l'autre aux joues blanches aussi. Mais vous, mes chers amis, gouttes, perles dans l'herbe, dont j'ai voulu le corps et l'âme, pleurant à votre service, où serez-vous dans ce châtiment, dans cette sereine violence, où les montagnes n'ont pas d'amis ? Que peux-tu saisir d'une langue insaisissable, dire que c'est la tienne ? Que peux-tu épeler de cet écho éperdu, emporté, mutilé, multiple, s'abreuvant tel Mélissa Pithiloxée au bassin de Castalli du silence ? Et que deviner de son obscur éclat ? Mot de nulle part à la dérive, et de partout suintant des insinuations telles des érinies, suspendu. Au-dessus de toi, dans le creux, derrière ton dos, ils oscillent, éternelle jonglerie. De ça, de là, sans cause, ils vibrent entre vagues de fièvre, cimembre, consonne, une lueur muette, un mendiant de silence, parole infirme, consolante comme une obole ou le bruissement des corps. Que dire et comment l'entendre ? L'inouï qui fait germer dans le cœur l'indicible d'où les mots s'écoulent. Mots dans le dédale du cerveau, merveilles abandonnées, plaies sans remède, statues sans tête. Mots arachnéens dans la toile de l'histoire, que veux-tu dire quand tu ne perçois pas leurs inflexions, leurs invocations telles les clameurs d'un culte de traces, conversion en silence, prosternation suppliante. De ça, de là, aux quatre vents, et toujours incessant dithyrambe à l'absence corporelle. Et ils s'écroulent à nouveau. Chaos, lieu de récréation, dans la fontaine de la vie, dans les failles de l'histoire, il suffit d'un instant, que dis-je, d'un souffle, d'une apostrophe, du air de l'amour, pour que tombe en léthargie, que sombre en l'oubli si blanc, un rythme, une danse lente, une diphtongue, le sens. Que dire alors quand on entend, en écho, le temps de la mort, quand poussent dans le secret les racines des mots, destin au pays des merveilles. Et comment dire, quand tu étais instruit et la mémoire ne s'en souvient plus, du temps que les mots ne s'étaient pas dressés encore, colonne hermétique, imposant le sens au labyrinthe du silence. Quand insensiblement tu partais hanté d'autres limites, une larme invisible coulant sur le blanc ravin du regard, nourrissant de sel sans répit la source de la parole. Quand, à présent qu'avec le temps battent impitoyables dans le crâne, avec l'indifférence vorace d'un fléau, les crotales de la langue, et que des sirènes flèchent en furie, brodent le prisme implacable de la voix. À présent, quoi que tu dises, oracle insistant à la lumière de l'imagination inlassable, passion de l'oubli parmi les ruines de la musique. Une tempête souffle du paradis. J'ai décidé de te parler du monde. Il ne me suffit pas. Et toute mon attention n'est que formules emportées par le vent qui s'entassent dans l'autre monde, ruines pour le bûcher, amères allégories. Les archanges prolifèrent et nous ne disons rien sur la semence de l'homme, pas un mot. Invite-les, muses, et guide-les, toi qui ramasses des phrases derrière les faucheurs et les enfouis dans les plis du temps, de même qu'à l'heure inversée de l'automne, le désir frais au feuillage polyglotte prend la forme du fruit et je m'éparpille. Le paradis besogne derrière nos paroles, les rêves travaillent et la musique à elle seule tient le monde et l'agrandit. Et derrière le paradis, si tu en trouves, muse Moabite, ne crains pas l'opulent rideau et les scènes peintes sur lui. Devant un vieux miroir stupide, le monde revêt sa nudité, pour toi. Une tempête souffle du paradis, les archanges prolifèrent, et nous ne disons rien. Et le monde, je l'ai vu, ne me va pas, Moabite, chante pour moi. Mon âme frappe du pied les rêves, mais le jour je vomis la bile dont m'abreuve l'obscurité. Je demande à manger aux vivants, à oublier les passions. Je commémore mon corps, deuil habité d'un dieu. Je plains les défunts probables, parfois dans la disparition j'admire la gloire des morts. Cela fait longtemps que les passions m'ont visité, et moi perché dans une pièce pleine de livres, un peu plus haut que les courants traversant la terre, un peu plus bas que les points où les morts s'apaisent. Certains jours, j'ai soif des sensations les plus abruptes, celles que le cerveau sait découvrir,
et je me sens comme un ermite, feuilletant sans cesse des cahiers vides et froids, où tombe sur les feuilles blanches une encre noire amère, et j'ai l'air d'un homme absolu, oubliant la tristesse. Quel vent, quel orage, Seigneur, peut libérer ta colère, tes mains, et les poulies qui feront descendre le corps dans sa fosse humide? Quelle poussière se lèvera, quelle clameur, chemise blanche à même la peau, nous vêtira de terre? Pendant des nuits, Seigneur, nous restons muets, voyant se dresser nos poils et nos ongles face à l'éclair qui les brûlera. Pendant des nuits, nous écoutons la langue, sa respiration terrifiée, la parole que nul n'écoutera jamais. Pendant des nuits, la main cherche l'autre main, en bas, au fond, dans la carrière obscure de la peur. Seigneur, prends tes serviteurs en pitié. Pardonne aux pauvres que nous sommes. Nous ne savions pas ce que nous faisions. Prends avec toi dans les ténèbres notre âme. J'ai laissé des herbes et des rivières au jardin de ma tête écumée. J'ai laissé des teintes mauves d'automne, des rochers, des joncs serrés, qui n'arrivent pas à brûler pourtant, pour obstruer l'entrée du rêve. Que la parole se lève en des prairies sauvages, que le cimandre de bois sur des rives imprévues résonne, et que le deuil du corps, une fois seulement dans la vie, traverse de part en part le cocon pierreux de son silence. Je ne saurais le nier. Ici donc j'attendrai, ici, pour goûter au recul du chaos et traverser les simples égades du sommeil. Ici j'attendrai de distribuer l'ultime vérité aux yeux assoiffés des fidèles. Ici je ressusciterai encore et encore ici, pour vivre dans ma mort noire. Je prête mon corps communautaire et son affreux tatouage au front. À travers la peau et ses feuilles tièdes, par vagues vient mourir la boule de graisse des mots. Humble médecin, les anges se penchent pour lécher la babiole que j'ai gardée de ma petite enfance, le mot samedi. Il s'est fait tuer, disent-ils, eux qui, comme les humains, ne font pas confiance à la mort. Ils ne coagulent pas, eux le boivent, ivres et enroués, au fond de mes yeux.